Ашәҟәы бӷьыцқәа аасырхәлап, сгәы иҭашәоугьы зегь сыҩлап, сымҩа сықәыз ԥхьа сцалап, сгәы меиҵажәга снеихалап. Зырҿиаратә ҭынха еиҵагылоу абиԥарақәа рзы имал дуу Иуа Коӷониеи Таиф Аџьбеи раԥҵамҭақәа ирзааҭгылоит 11 школ рҵаҩцәа. Уеиза уџьи еиқәлацәан, еигәылацәан, еиуацәан, уахи-ҽни дара еицын, мыцхәы бзиа еибабон. Ашәҭыш, ашәҭыш, усхала, уфҩы-хара сырхала, уа уанызбо уразӡа, убла ҭылашо угәыгәӡа, сгәырӷьа-гәырӷьоит есқьынгьы, уара суеиԥшуп схаҭагьы. Апоезиа ахәылԥаз аҿы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, арҿиаҩцәа раԥҵамҭақәа ирылхны ақәыргыламҭақәа ҟарҵеит, авидеонҵамҭақәа ирыхәаԥшит, арҿиаҩцәа рнысымҩа иазааҭгылеит. Иара ихьӡгьы нарҳәан, Ҳаниф-ԥҳа лҿы, аԥсуа хаҵа ҩашьам, дшааӡаз ҳәа Аԥсны. Аиҭ, ушԥаԥсуа ушыбзаз, уара ақәыџьма, угәра ганы, баша усымазма утәаны? Сарӷьа, сарӷьа, пистачкум, сарма, сарма, пистачкум. Ҳусқәа цәгьамхарц ԥхьак азы, абри ума сеиҳәазы. Ашкол хәыҷқәа амилаҭтә литература агәыбылра дыркра ауп ари аусмҩаԥгатә хықәкы хадас иамоу. Ари амшгьы баша иалхӡам, избанзар, акыр шықәса раԥхьа амшын аҟәараҿы Иуа Коӷониа ибаҟа анаадыртуаз амшоуп. Апоезиа агәашә аартны аҭалара ус имариаӡам, аха ҳазегь ҳаидгыланы иҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит апоезиахь ахәыҷқәа разхьарԥшра, агәыбылра дыркра. Ишыжәдыруа еиԥш, 20, 22 инареиҳаны жәеинраала иаԥхьоит иахьа. Арҭ зегьы апрограммаҿ ашколаҿ уахьӡаӡом. Аха абас еиԥш ақәгылара аныҟоу, абас аҽазыҟаҵарақәа аныҟоу, ргәацԥыҳәан ахәыҷқәа аҵара ргәаԥхоит, арҵаҩцәа даараӡа аус рыдырулеит, аҵара усбарҭа анапхгара еснагь адгылара ҳарҭоит. Амра Зарандиаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.